tarik 17 na 20 tarik tomang kaba nokha salsi sini kawi thangmani ulobo Rutuklaijak Manlaiyakhu Santri Bazar Koaifang Sikanto Bari Khuyaram Parani Birmani Tripurani Mang tabukbo mukti ransugui kabwi o hakwakjak jagao no naiklai tongkhu boro rogoba keluk tongikha kasai tongikha hnai bihi dojar phaikya borok kwbangma phaikya tai korbuk press club ni adong rokbo thangai khurinaikha phiaba taubo Manlaiyakhu tabukhe baksa hno Birmani Tripura aro da phobjakya eba tuyo da kochogui thangka eba bolong kuthuk rogo da hnai laimani borokni khawo je wansugo aba hikeno naitugui naikha Manlaiyakhu Tripurani Birmani IPF team phiaba party ni bakhak media roni bakhak tinaijakha abgino joto maya nangjaknai naithok laimani jak nangjak mok laijak tai wana laijak tai leng laijak kaisa halokni naini baidi Tripurani mangplio Ani mohari mani Tripura. Birmani. Srikanto kamini. JCB lek thaijak kofur nang abar ire taunwe phai samung tangphai. JCB to sarkar ni brone uddog bai phaile phaika miya lama sni snage abar phirawi thanga ge obai ke snakhai to lerei phana mana tani ge koi phang bazar bai kairam kami to prai hak chalang 7 kilometer chalang ge daily thangpai ge tangkhang ge to lerei phana mana ge bini bagai jeng brone samon maya ge jeng bo arna phai tanglai phaika JCB ki phai thanga. Miya simi phagi thanga lama ode lama snamai ode tini ke tabo sopaya ko tamni bagai to sia seng to brono sengna maha sajaya haibana tini ara spot JCB nuksaya kana phaiana hima kata so tabo 11 baje tongo ke seng to 9 rok ni simi tabo samung tanglai tong सरकार आरो जरखे samung tangai nin hijab सरकार बाखि samung tangai nang सरकार ने मते के तो ददार आरो तंगना ना JCB तुंगै ता फ्रुनि सिमी तांखां के तो सामंबो दय बायजाने अमाय के तांखां तो 3-4 मास राव नांग माना खावान सगोजों माने के थांफाय थांबाय लागे
खावनायाबो